Уф! Artık başta işlemeye başlana. Evet, iltengi saat 11 yine. Aşağı gele başlana. Ish o'rni shunday qiziq o'rin bit ol. Ishda ertan yurtuk, oshog'i kela. Tushdan so'ng yuqi kela. Ham niyali? Har vaqt uyga qaytqa kela. Şulay şul. Shulay. Күналдана кеткірем алмаз. Мен яңы елға тілек тілегейнім. Hem ол тұрмышқа ашты. Isınlap mı? Әдінде тілек тілегейнің. Мен яңы елға яңы телефон тілегейнім. Шунан? Hem бынау. Oho! Құтлайым! Қараны, смартфон, шәп. Рахмет. Әйін ненде тілек тілегейнім. Мә, Неме ол бұл? оқы. Қыш бабайға хат. Өтей, шынан тілегің тұрмышқа ашты ма? Юқсы. Hürmetli Kış Babay, менің үшін диплом үшін яз әлі. Шарипов Алмаз. İsmail bir gün әлі yol yazmаған. Қыш бабай емеш. Мә. Или круг химических элементов, без которых вообще немыслима современная цивилизация. Niye gülüyorsun? Oğlum, bir neme itke düştüler. Öyle. Kızım Helena. Максим Галкинді немеге армияға алмағандарын білемін. Жоқ, неге? Сөнки оға өлер сәхін қарарға керек. Yaxşı. Bik de yaxşı. Әхет тағыла бір әңгімеге зарланға қалма. Доктор, менің ұйқы менен проблемалар бар. Төплірек аңлата аласызмы? Доктор, мен ұйықлай алмайым. Қойсақ, 3-4 сағат ұйықлай алмайын сойым. Менде тап һеҙҙең өсөн бик көслө яҡшы дарыу бар. Мә, алығыҙ. Рәхмәт, доктор. Баны нисек ҡабул итергә? Бөгөн йоҡлар алдынан 2 таблетка эсегеҙ. Әгәр ҙә иртәгә уяна алһағыҙ, тағы ла 2 таблетка. Әгәр дә уянһам? Шаяртам. Рәхмәт, доктор. Төшкі ашқа ұзақ ма әлі? Тағы ла 2 сағат бар. Аслықтан өләм енді. Үйді ашатманалар мәлі, Шамилович Болдович. Алмайым, азамат. Бүгінгі күнді қатын қыз болуы көпке яқшырақ. Несін енді? Қатын қыз сәбелен бар тіләгі тұрмышқа аша. Әйір кіші өпкелі оға тамақ ялғарғала бермейдер. Исе сәбәләнге деген мәлі. Иш ол. Зөһрә, әһин ирдәр менән катын кызлар бер-береннән нимә менән айрылганын беләһеңме? Неме менән инде? Бөтә ирдәрҙең дә тормошы зебра кеүек. Нисек инде улай? Һарыбаш
Янкай. Ерәнсез һәм тағыла һарыбаш. Шулай шул. Ә ҡатын ҡыҙҙарҙыҡы? Ә ҡатын ҡыҙҙың тормошо зоопарк кеүек. Кәзә тәкәһе, һарыҡ, ишәк һәм ҡуянҡай. Минең ҡуянҡайым. Аңламаным. Нимәһе аңлашылмай? Ниңә «өс һүҙ» тигән фразала 2 генә һүҙ? Нишләптер быйылғы яңы ел миңа бөтенләй оҡшаманы. Һәр ваҡыт бер төрлө. Бер төрлө салаттар, бер төрлө компот. Ә миңә барығы ла аҡшаны. Бигерәк тә фейерверктар. Беҙ егеттәр менән 10 000 аҡса йылыштыҡ та, шуларҙы һатып алдыҡ. Иҫ киткес салют килеп сыҡты. Ә һин фейерверк боронғо Ҡытай теленә нисек тәржемә ителгәнен беләһеңме? Юҡ. Ҡарағыҙ әле. Минең һауала фейерверк итеп шартлатырлыҡ артыҡ аҡсам бар тигәнде аңлата ул. Тап шулай. Сәлимә, Нимә? мин һиңә бер нәмә әйтергә теләгәйнем. Әйт һуң? Аңлайһыңмы? Мин күптән әйтергә теләгәйнем. Ҡыҫҡаһы, мин һине яратам. Рәхмәт. Мин былай башҡа яуап көткәйнем. Ҙур рәхмәт тип әйтер тигәйнеңме? Эйе. Шок ҡатырғыс хәл бит былай. Баш һөйәге 3 урындан тишелгән. Нисек тере ҡалғанһығыҙҙы күҙ алдына ла килтермәйем. Бәхетле кеше икәнһегеҙ, ә? Һеҙ шулай тип уйлайһығыҙмы? Һуң, әлбиттә. Һеҙҙең урында башҡа берәү күптән теге донъяла булған булыр ине. Ай-яй-яй. Юҡ. Нисек былай килеп сыҡты һуң, ә? Эй, доктор, мине ҡатыным ташланы. Ҡәҙерлем. Шуның өсөн 5-нсе ҡаттан ырғырға кәрәк инеме инде һеҙгә? Минеңсә был йүләрлек. Доктор, һеҙ мине аңламанығыҙ. Ул мине ташлап китмәне, ә сығарып ташланы. Кисә ҡәйнәмде оҙаттыҡ. Бер аҙна беҙҙә ҡунаҡта булды. Һеҙҙең мөнәсәбәттәрегеҙ нисек? Әрләшмәйһегеҙме? Юҡ. Һәйбәт. Башта һалҡыныраҡ ине.
Һуңынан өйрәнеп китте. Хатта бергәләшеп бәлеш пешердек был юлы. Һиңә рәхәт. Әйе. Ә һин нимә? Уртак тел таба алмайһыңмы әллә? Нисек әйтергә икән? Менә кайнам үткән аднала шылтыратты. Я, нисек унда минең улы Касым яшәп ята? Тей. Мин нисек бар, шулай барһын да һөйләнем дә бирдем. Мин әйтәм, һеҙҙең улығыҙ араҡы эсә. Бисәлләр артынан мин әйтәм һөйрәлә. Әйе. Өйҙә ҡунмай, мине туҡмай, тим. Шунан ул нимә ти? Аллаға шөкөр, ауырып ҡына ҡуймаһын инде, тей. Ҡара һин уны. Әйтермен инде. Selam. Almağız Şamiz Bulduş. Sizga nima bo'ldi? Balaga taranig'izmi alla? Ondan da alamarak. Kese mega hücum ettiler. Bardaki iş hakkında hem yanı yıl premiyanı talep aldılar. Xo'tus qiz. Ismaham, yüzlerin isigizde kaldırdınız mı? Nimen onu iske kaldırak, nimen iske kaldırak. Kaynan benim kuatın indi.